Bana ba Nzambi, moyo wenu tuakupetana kabidi lelu bua tuetu kutendelela. Tudifilayi mu bianza bia Nzambi. Tshikondo tshionso tutupetana nunku eu, tumanye bua ne tudi tutendelela Nzambi. Eyo bana ba Nzambi, tuakulua kabidi lelu bua tuetu kutendelela bu mudi tshilela tshituakuangata bua kala kutendelela dia lumingu dionso mu muakulu wetu. Nunku tudi tuanji kubanga ne mamanyisha badi bamona bua musangu wa kumudilu dianyi ndi muambi Kapumbu Mutamba, ndi muambi wa mishonyi ya APSM ya Presbyterien. Eh, mamanyisha menemene katuena nawu bu nanku to, kadi anu bua mikanda ya Nzambi itu ituamba bakuabu badi bakonka nakuamba bua ne nakubapesha bakuabu nimero ya muanetu Tshianga Mukadi udi muikala ku Ottawa udi ne mikanda ya Nzambi. Nunku eu biasu bantu kupeta mikanda badi mua kumbikila anyi bamfundila. Nunku ndi mbapesha eh, mamanyisha bua mushindu wa kupeta mukanda ya Nzambi. Bualu butudi nabu nangananga tunusengelela bua nutambe kuvuluka bua kutangalaja lumu elu luimpe mu muakulu wetu kudi bantu bonso babu nki mbanji kumanya nansha. Ndi bamba kwetu ne kamue kamue ngaba dikumi nunku utumine biebe umue mukuabu umue too ne mutuakumbana tshisumbu tshia bantu tshikumbane. Kadi tutu nusengelela nangananga nutamba kunanga mushindu udi bamba mu muakulu wa mfalansa bua ne aimer et partager. Nudi mua kuibanyina kudi bantu bakuabo. Tudi tusengelela kabidi bana betu nangananga badi kuetu tungimba badi ne misambu idi ifuanangana ne itudi basue kuikala tuimbisha, badi anu mua kuyintumina ku WhatsApp bua meme kuikala kuimbisha diba dia kutendelela ku nimero undi ngamba isatu tshijengu isambombo tshitema isatu tshijengu isatu ibidi itanu ibidi 306 930 3252. Nudi mua kuntumina misambu ya bena kele, misambu ya korale. Nunku tudi mua kala tuimbisha mu muakulu wetu patudi tutendelela. Aa mamanyisha atuakadi nawu nangananga kabidi tshiena ntamba kupua muoyo ndi amu mudimu wetu ngua kusengelela bana betu bua se nakumona bakuabu bajinga bua kupeta misambu ya buena idi eh, Grande Chorale wa bena Mishonyi ku Kinshasa bimba. Nakuyikilangana ne umue wabu badi basue kuenza misambu ya mu mukanda wa misambu eu ya bungi bua ne bantu miaba idibu batangalaka bikala bimbe, kadi bua kuya mu nzubu wa biombelu bidi bikengela amu kantu ku bianza. Tuetu badi batangalaka mu matunga a ba bende tudi anu mua kuelangana meji mushindu kayi utudi mua kubambuluisha. Bikala bantu bamona ne bidi bimpe, badi anu mua kutuma dipa diabu nansha kundi meme. Diba adi badi bafundamu ne Charles Kapumbu Mutamba. Nunku diba adi, nansha ku Western Union, nansha ku MoneyGram, kadi diba adi bamanyisha ku WhatsApp, tshikese tshionso tshindi mua kupeta, munya newikale muteme bua kufikisha kudi aba badi ba, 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 mua kutukuatshisha bua misambu, anyi ne ntete mua kufila nansha telefone wabu. Ninkonke nangananga kudi muanetu Gabriel Tshiwala bua ne abatuleje bikala dipa dia pa buadi mua kumueneka didi mua kuyikoku. Au malu atuakadi basue. Bidi anu bienze bu ne tutufila eh, mapa etu atutuela kudi Nzambi, bualu mudimu wa Nzambi udi bu mua benza. Tuasakidilayi bana betu. Nunku katataka tudi mua kuimba musambu wa bantu bonso, musambu wa bantu bonso udi nomba musambu wa bantu bonso udi nomba 226. Tubikayi bana betu. Nunku udi nomba 226. Kai bana betu tukolesha mioyo Satana udi musue kutuleja malu andi makole onso ne dikenga diandi kena ne tudinange tupidia diandi palwaye kututeya katumwitabuje. Tukoleshai mitshima Musungidi wetu udi mua kumupita udi pepi netu katutshinyi tubita Yesu udi konso udi utipatshile malu mabi onso. Katuena ne bukole tudi batekete, Yezu mbukole buetu. Eyo, tuasakidila kudi bana betu tungimba tuetu tudi tutukuatshisha misangu yonso, bena Grande Chorale wa Kinshasa wa Mishonyi. Nunku mutu tuamba ne tutamba kubelela meji. Tuasakidilayi bana betu. Mpindieu tudi mu tshikondo tshia kubala mukanda wa Nzambi. Kumpala tuanji kulombayi bua nyuma, kulomba bua nyuma bua atulombole mu kubala ne mu kumvua kua Diyi dia Nzambi. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi, Tatu wa Mukelenge wetu Yesu Kilisto ne Tatu wetu kabidi, tudi kumpala kuebe diba edi, tutekemena bua kubala mukanda wa Nzambi udi mene Diyi diebe menemene. Nyuma webe uwakatutekele bu mulombodi atulombole, akangule mitshima yetu, atabaje mesu etu, nansha pakuma tshikondo tshia tuetu kujingulula, nyuma atuyishe mu dina dia Kristo tutulomba nunku, amen. Ndi mumanye bimpe bua ne mukanda utudi tubala lelu tuakuubala lumingu lushale. Nunku tuakusua kabidi bua ne tuubalulule, bualu bua diyi dia Nzambi dituakuyisha lumingu lushale. Lelu tudi tuyisha kabidi tshitupa tshiende tshikuabu tshitudi mua kubikila ne dipasa dia diodi diyisha dia lumingu lushale. Tutuambulula kabidi mu mukanda wa Hosheya mu chapitre wende muinayi verse muisambombo. Bantu banyi badi babutudibua bualu bua kabena ne lungenyi, bualu bua wewe wakubenga lungenyi, nenkubenge kabidi, bua wewe kuikadi muakuidi wanyi, bualu bua wakupua mikenji ya Nzambi webe muoyo, meme kabidi nempue bana bebe muoyo. Bantu banyi badi babutudibua bualu bua kupanga lungenyi. Bantu banyi badi babutudibua bualu bua kupanga lungenyi. Bantu banyi badi babutudibua bualu bua kupanga lungenyi. Mu mukanda wa Mfulansa tudi tuamba bua badi mua kumvua biabu, Mon peuple est détruit parce qu'il lui manque la connaissance. Puisque tu as rejeté la connaissance, je te rejetterai et tu seras dépouillé de mon sacerdoce, puisque tu as oublié la loi de ton Dieu. J'oublierai aussi tes enfants. Mu mukanda wa Yelemiya mu dipungi eh, mu anu mu dipungila dikulukulu Yelemiya chapter muanda mukulu verse muanda mukulu netuye to nansha ku tshitema anyi ku dikumi netuimane muabu ikala nyuma mutuambile bua tuimane nunku ndi mbala kabidi Munyi munudi nuamba ne, Tudi bena meji, tudi ne, me, tudi ne mikenji ya Yehowa? Munyi munudi nuamba ne, Tudi bena meji, tudi ne mikenji ya Yehowa? Kadi monayi, mutshi wa bafundi udibo bafunda nawu mashimi wakayivuija anu meyi a mashimi. Bena meji badi bafuishibua bundu, badi bakuatshika bowa ne badi bakuatshibua. Monayi, bakapetula diyi dia Yehowa, meji kayi adi munda muabo? Saa mukuabo mu muakulu wa Mfalansa kabidi badi mua ku kunzula muaba eu bimpe bua badi mua kumvua badi mua kumvua mu mukanda wa. Yelemiya, Jeremie. Ndi mbala mu mvese chapitre muanda mukulu, Jeremie 8, verset 8. On peut aller même jusqu'au 9. Comment pouvez-vous dire nous sommes sages? La loi de l'Éternel est avec nous. C'est bien en vain que c'est mise à l'œuvre. La plume mensongère des scribes. Les sages sont confondus, ils sont concernés, ils sont pris. Voici, ils ont méprisé la parole de l'Éternel. Et quelle sagesse ont-ils? Bantu banyi badi babutudibua bua kupanga lungenyi. Bantu banyi badi babutudibua bua kupanga lungenyi. Bantu banyi badi babutudibua bua kupanga lungenyi. Kumpala kua kuanji kumvua diyi dia Nzambi, netuanji kumvua kabidi musambu wa chorale. Nzambi mutupesha bubanji bua bungi mu matunga a Afrika. Nzambi mutunanga bikole. Tudisuikayi mu tshintu tshimue bana ba Kongo, tulejayi mpala ya disanka. Tangilayi tumvuayi luse lua Nzambi ne malu mimpe adi matuenzele. Eyo, tuasakidila kudi tungimba tuetu, tshisumbu tshia tatu Kasende ne tatu Dikangu. Tudi tunuela tuasakidila. Tudi tupingana mpindieu mu mukanda wetu utuakufuma mu kubala, mu mukanda wa Hosheya. Tudi bamanye bimpe bana betu bua ne lumingu lushale tuakuakula pa bualu bua bulelela nebunupe budishikaminyi anyi bulelela nebutupe budishikaminyi. Nunku muanabu wakadi mushale utuakuamba ne tutungunuka nende lumingu kumpala bu mudi lelu. Nunku eu muanabu muine uvua mushale bua lumingu elu udi wamba ne, Bantu banyi badi babutudibua bualu bua kupanga kumanya. Bantu banyi badi babutudibua anu bua kupanga kumanya. Anyi mushindu mukuabu tudi mua kuamba se, njiwu ya kupanga kumanya idi dibutuka. Bualu bua Nzambi udi wamba ne, bantu banyi, bantu banyi badi babutuka bua kupanga kumanya. Nunku njiwu ya kupanga kumanya idi dibutuka. Padi bantu kabena bamanye, badi babutuka bualu bua mu mitu muabu mudi patupu. Mu mitu muabu kabena bamanye. Badi mua kuikala bamba ne, tudi bamanye, kadi ku mesu kua Nzambi ubatangile bamba ne, kabena bamanye. Bantu banyi badi babutuka bua kupanga kumanya. Njiwu ya kupanga kumanya idi dibutuka. Bantu badi bitabuja malu kayi onso adibu bumvua mu matshi abo, bualu bua kabena bamanye badi babutuka. Bu mudi bena Mfalansa bamba ne, danger de l'ignorance parce que le peuple accepte tout ce qu'on leur dit parce qu'ils ne connaissent rien. Bantu badi babutuka bualu bua kabena bamanye, bualu bua kabena babayisha babambila malu malelela. Bantu badi babutuka. Tudi mua kufila tshilejelu kumpala kua kuanji kubuela mene mu mukanda muina wa Yosheya. Tudi mua kufila tshilejelu tuetu mu Kongo. Bantu Bana badi babutudibua bualu bua badi bapanga mayisha malelela a kubalama nawu. Bana badi babutuka ba tshikondo etshi ni mu malu a tulasa kabena babayisha malu menemene bana lungenyi lua kupueka. Bantu badi babutudibua bualu bua kupanga lungenyi. Lungenyi ludi bamba mu Mfalansa ne la sagesse. Ditshina dia Yehowa didi tshibangidilu tshia lungenyi. La crainte de l'Eternel est le commencement de la sagesse. Bantu badi babutudibua anu bua kupanga lungenyi. Muaba epa nakadi mbala ntangila padi Nzambi ubanga ne di dia ne bantu banyi. Ndikonga ne bantu abu mbanganyi mene bakadi usua kuamba se ntshisamba tshia Isalele. Mbualu bua tshikondo atshi bantu bakadi Nzambi muteka bua kuyisha bena Isalele kabakadi babayisha malu malelela. Kanyinganyinga ka Nzambi kakamueneka. Yeye udi utuma muprofete wende munene, muprofete utu tubikila ne Hosheya. Hosheya udi uya bualu bua Nzambi wakufunda bakuidi kudi Yosheya. Nzambi udi wambile Yosheya ne, yaku ubambile bobu bakulekela njila yanyi, kabena bayisha bantu banyi malu malelela. Yosheya mu kukudimuna kua muaku nansha mu Mfulansa ne delivrance, musungidi anyi usungila, sauveur, ngowu meyi adi amue mutudi tuamba nansha ne Yoshua anyi mutudi mua kubikila Yesu bu, bu sauveur, bu musungidi, muowu mena amue amue muawu ne baosheya. mu muakulu wa tshiena-Ebelu, bualu mushindu utudi tumubikila mu Tshiluba mudi bamubikila kabidi mu tshiena-Ebelu Yoosheya. Nzambi wa kumona mushindu udi bakuidi balekela mikenji ya Nzambi bua kumvuija bantu bakutuadija kuyisha malu makuabu adi kayi afuanana ku mikenji ya Nzambi. Nzambi udi unyingalala, udi utuma Yosheya, udi muambila yaku wambila bakuidi. Bakuidi bakulekela kuyisha bantu bualu bua bulumbuluidi buakane. Badi babayisha malu adi ukutshisha mafu abu. Bantu bakulekela bulumbuludi buakane budi bena France bamba ne droiture et la justice. Utudi lelu mu Congo tuamba ne etat de droit. Tudi tumona bambi ba Nzambi bu mudi Nzambi utshidi yeye muomumue lelu to ne makelela. Nzambi udi kayi ushintuluka. Tudi tumona malu adi apita mu ditunga dietu. Tuakudila bua ne tudi basue Nzambi atutumina mukalenge udi mua kuikala ne bulumbuludi bujalame. Kadi Nzambi wa kutuma mukalenge udi ne bulumbuludi bujalame, bantu bakubanga kabidi kupetula mukalenge. Nzambi udi wamba ne, Nuenu nudimuke nukudimuna mayisha yenu kumpala kua bantu banyi, bualu bua bantu banyi badi babutuka bualu bua kabena bamanye bulelela. Bantu banyi badi babutudibua bualu bua kabena bamanye bulelela. Bantu bakadi badila bulumbuludi bujalame. Nzambi wakutuma mukalenge udi musue kuenza bulumbuludi bujalame bua muntu yonso udi na kupetamu difutu dia bualu buende budi wenza. Muntu udi wenza buenzevi udi ulumbulujibua anu bua buenzevi buende. Muntu udi wenza malu mimpe udi ulumbulujibua anu bua malu mimpe. Ya Nzambi wakumona munkatshi mua bena Isalele bulumbuludi bujalame kabuakadimu kabidi, bualu bua bantu bakadi mukalenge muteka kabakadi ba tshisamba tshia Alona bu bakuidi. Nzambi udi utuma Yoshua ya ubambile bu mudibu babenga kuyisha mayisha malelela kumpala kua bantu banyi, meme nembabutule, nembalekele, nembutule to ne bana babu. Nzambi kena ukudimuka, Nzambi utshidi umue ku bikondo bionso. Nunku diyi edi dilua kudi tuetu bena Kongo. Tshiena mua kuamba malu adi kayi atutangila tuetu bena Kongo nansha, bualu bua mukanda wa Nzambi utshidi umue. Tuetu bena Kongo tuakudila bualu bua bulumbuludi bujalame bunudi nubikila etat de droit. Kadi Nzambi wakumvua kudila kuetu. Nzambi wakututumina Mukalenge udi wamba ne, bundi nabu meme mbua kulongolola bualu bua bulumbuludi bujalame kudi muntu ne muntu yonso kakuyi kansungansunga. Lelu bambi ba Nzambi kanuena nuyisha kabidi malu au, tukadi amu tuyisha malu a mu diulu. Yesu Kilisto udi wambila bayidi bandi ne, Nudi nuikala nupitshisha meba a malu a mu diulu munudi kanuyi banji kuya. Malu a pa buloba kanuyi banji kukokesha. Nudi basue amu kukokela kukokesha malu a mu diulu. Bana ba Nzambi, bakuidi ba Nzambi, Nzambi wakutuma Yoshua bua ambile bakuidi bamone mua kuyisha bantu malu malelela. Malu a pa buloba, mushindu utudi mua kuikala tuetu bu bantu ba Nzambi, mushindu utudi mua kunangangana, mushindu udi balumbuluishi mua kuikala balumbulula malu padi bilumbu bikala munkatshi mua bana ba bena Kongo. Etshi ke tshiakadi disua dia Nzambi bua se, bilumbu padibi munkatshi mua bena Isalele, bulumbuludi bujalame buikala ku etat de droit. Kadi bobu bakutuadija kuyisha mayisha makuabu a kukutshisha nawu mafu abu. Nzambi udi wamba ne, bantu banyi badi babutudibua bua kupanga lungenyi. Bantu banyi badi babutudibua bua kupanga lungenyi. Malu kayi mene atudi bapanga bua kumanya bualu bua tudi tuyisha bantu tuamba ne bena Kristo kabuena mua kubuela mu malu a tshididi? Bua tshinyi? Bualu bua bualu bua tshididi nkuamba ne mushindu wa kulombola musoko. Nunku Nzambi ki mulombodi mulelela, Nzambi ki mujalamiji wa malu. Bena Kristo badi ne tshia kubuela mu malu onso bua kumona mua kulombola bantu ba Nzambi mu njila mujalame, bua bantu bikale ne disanka mu buloba buabu. Notre ignorance sur la place, sur la place de Dieu dans la politique. Kupanga kumanya muaba wa Nzambi mu malu a tshididi. Notre ignorance sur la place des chrétiens dans la politique et la société. Kupanga kumanya muaba wa bena Kristo mu malu a tshididi. Tshididi katshiena tshintu tshibi bu muakatuyishabu nansha. Tshididi tshidi mushindu wa kulombola ditunga. Tshididi tshidi mushindu wa kulombola musoko. Ki diyi didi babikila politike. Bakatutuadila malu bamba ne kanubuelakanyi mu tshididi, kanuenzedi bakalenga babidi mudimu. Kabuakadi bulelela. Tshididi mushindu wa kulombola musoko, mushindu wa kulombola bantu. Bantu banyi badi babutuka bualu bua kabena ne lungenyi. Notre ignorance sur les droits d'un peuple pour leur terre. Kupanga kumanya bua ne bu bulumbuludi bujalame pa malu adi atangila malu a musoko wetu, a ditunga dietu. Bantu banyi badi babutudibua bua kupanga lungenyi. Manque de connaissances sur la place des serviteurs de Dieu dans la politique. Bua kupanga kumanya muaba wa bambi ba Nzambi mu malu a tshididi, mu malu a musoko wabu. Bunudi nabu mbua kuyisha bantu malu adi malelela. Bantu bamanye bualu bua budi bua kubalombola ne kubapesha budishikaminyi bulelela. Bantu badi babutuka bualu bua kabena ne lungenyi. Bakuidi bakalekela kulumbulula kujalame. Bakuidi bakalekela kuyisha mayisha adi bilondeshele Nzambi disua diende. Nzambi wakatuma muprofete Yeshaya Hosea bua yeye adimuishe bakuidi bamanye kanyinganyinga ka Nzambi, bakudimuna mitshima yabu, bayisha mayisha majalame. Diyi edi lualu kutudi bua tshinyi? Nzambi udi ufunda bakuidi bua kabena bayisha bantu bua kumanyabo bulumbuludi buakane bua Nzambi. Nzambi udi musue bua ne balu ba bakuidi bayishe bantu malu a bulumbuludi bujalame butudi tubikila etat de droit. Mudimu wa bambi ba Nzambi wa kuyisha butuku ne munya, kuleja bantu njila mujalame. Bantu ba Nzambi badi babutudibua anu bua kupanga kumanya. Nzambi wakutujula lelu mbua tuetu, meme bu muambi ne bambi nanyi bakuabu, buana butudi nabu mbua kuyisha bantu ba Nzambi malu malelela, malu a bulumbuludi bujalame, malu a dinanga, malu a budikadidi. Malu a musoko ne malu a buloba buetu. Nzambi wakupa bantu ne bantu buloba buabo. Nzambi wakupa bantu ne bantu bubanji buabo. Nzambi wakupa bantu ne bantu ne ngikadilu yabo. Nunku bambi ba Nzambi butudi nabu tuetu mbua kuyisha ne kuleja bantu malu malelela. Ndi mumanye bimpe bituikala mua kuvuluka kabidi bimpe matuku anyi tshidimu tshishala kunyima tshiatshia, muambi wa Nzambi utu tubikila Ekofu wakayisha diyi dia Nzambi dia mushinga mukole. Wakamba ne, Nebalombe bia bungi kudi aba bakapeshabu bia bungi, nebalombe bikese kudi aba biakalombabu bikese. Nuenu bena Kongo, tuetu bena Kongo, tumanye bua ne Nzambi wakutupesha bubanji bua bungi munda mua ditunga dietu. Kadi katuena bamanye mua kuenza ne bubanji abu bua tuetu tulongolola ditunga dietu, bualu bua mayisha atudi nawu kaena adiundisha bantu ba Nzambi. Bantu banyi badi babutudibua bua kupanga lungenyi. Diyi edi ditukuatshishe, ditudiundishe anu mu dina dia Kristo Mukelenge wetu. Amen. Tudi ku nshikidilu, nunku netulombe Nzambi bua bantu bonso. Tulombayi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tudi kumpala kuebe. Tulualu kuudi bualu bua tudi bamanye ne wewe udi muyishi munene. Wakututumina muprofete Hosheya bua tudimuishe tuetu bantu bebe bakuidi bambi bua tumona malu kayi atudi mua kuyisha bantu bebe bua bantu bebe bamanye malu a budikadidi bamanye malu a bulumbuludi bujalame bamanye malu adi atangila ditunga diabu bamanye malu a tshididi tshia ditunga diabu a malu adi mutuma muprofete Oshe bua adimuishe bakuidi. Nzambi wetu, utufuile luse bu bantu, misangu mikuabu tudi tutupakana. Nzambi wetu, tuluala kuudi kabidi, tushiye ditunga dietu munda mua tshianza tshiebe, bua ne wewe wikale mulami wa ditunga dietu. Nunku ukuatshishe bantu bonso, balombodi bonso badi balombola ditunga dia Congo. Tubanganangana kudi Mukalenge uwakutusunguila Nzambi wetu bua tshikondo etshi, umulame, umulombola, umukuatshishe mu mudimu udi wenza mukole. Tubamene udi munkatshi mua nkashama ne ntambue, kadi tshintu tshikala munda mua tshianza tshiebe kakuena muntu mua kutshinyenga. Ikala Nzambi wende ne Nzambi wa diku diende. Tutulombele bantu bonso nunku. Tuasakidila Tatu bua babedi ne bantu bonso badi mu malu makole, utambe kubasamba, nansha badi bafuishe, bamanye bua ne njila udi ba pa buloba bonso baye. Tuasakidila Tatu, itabuja dilomba dietu ne dibenesha dietu. Katataka kudi yeye udi mumanye mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ne disanka ditamba bunene kanuyi tshilema, kudi Nzambi umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kilisto Mukelenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Nzambi wetu anulame, anusankishe. Nunku netupingane kabidi mu musambu wetu utu bimbisha.